Mal, mal mi gɔaa, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mal mi gɔaa ji̱ luaak Kuɔth, cɛ ner kɛ mal ɛn dämuɔɔr wun David Kiak Col kä Gambɛlɛ. Lɔcdan tɛth Kuoth kɛ jɛ kɔn nööŋ rɛy juɔkä min ba dɛkdiɛn. Ya, juɔkä ba dɛkdiɛn ɛmɛ ŋi̱i̱cɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋuani diaal ti gɔw ti cɛ rɛ tin kɔn kɛ liŋ kä cäŋ kɛ kɛl, kä cäŋ kɛ rɛw, kä cäŋ kɛ diɔ̱k. Walɛ bi kɔn bi ruac kɛ kui̱ ca̱ŋ ŋuan. Ruac kɔn kɛ ruacni gɔw tin ca lat kä bok din. Kuɛ la ɣöö min ca lat kä cäŋ kä ŋuan, dit ciök 5 kä ruaadɛ jɛn bi kɔn kuɛn kɔn la pa̱a̱r kɛ min ca lat kä dit kä Nyuuth ciök 46 wä bɛth in kuɛ rɛwdiɛn. Ya, kɛn kɔn ti diaal kɛn kɔn kɛ ni kuɛn ɛlɔ̱ŋ. La do̱ bi kɔn pal. Banɛ pal, banɛ wä nhiam Kuɔth kɛ bä kɔn kulɛ moc kɛ liɛŋ kä min go̱r kɔn ɔ dee kɔn ɔ liɛŋ palnɛ. Kuɛ nhial kɛn piny, kuɛ rɔ akɛliw, gua̱a̱r mi tek in dhɔŋ mi thil pek kɛn kɔc lɔaac mi ca dee luäŋ kɛ thim. Nɛy luny nhiam ni Kuoth da kɛ dieny ŋi̱i̱cɛ ca̱ŋ lɔ̱ŋ mi nɛ a dee ni ca̱ŋ. Ŋi̱i̱cɛ nɛ ji̱n kɛ mɔ ni kɛ cop lɔaac kɛ jɛn thaak mɔ cu diɛ cu kuɛɛr in di̱i̱t. Amen. Gɔaa, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ Kuoth kɛ ɣöö cɛ nööŋ rɛy juɔk ɛn ɛmɛ kä ci lɔcdä tɛth bä kɛ ɣöö te yɛn thi̱n, yɛn nɛy tin la liɛŋ kɔ, tin la min ca lat rɛy ŋi̱i̱c juël gɔ̱rä ca̱ŋ lɔ̱ŋ kä ɛ liŋ ni ciaŋ. Kɔn ta̱nɛ kɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä tin la kɔn ka ŋi̱i̱c rɛy juɔk da̱ŋ bärɔw diaal i̱ duɔth jɔk ci Kuoth kɔn nööŋ ɛ juɔk ba däkdiɛn kä ɛ juɔk mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ nhiam göörä jɛ dee kɔn kuën min ca gɔ̱r kä dit ciök 5 kɛɛliw. Bi kɔn kulɛ wä pa̱a̱r kɛn min ca gɔ̱r kä Nyuuth ciök 40 bɛth 1 wänɛ kä bɛth ni 12diɛn. Ya mi ti kɛ Baibul gua̱a̱th mɛ göörä jɛ bi Baibul bi min kɛp bi yuɔth thiäkä kɛ bi min ca lat kä dit ciök 5 lotdɛ bi liŋ ca lar liŋ rietkä. Lo̱o̱ Kuoth Nhial. Liŋ jɔɔk pɛrädä. Liŋ wiɛɛdä kuäärä kä Kuothdä. Kɛ ɣöö palä ni ji̱. La liŋ palä kɛ run waŋ lo̱o̱ Kuoth Nhial ni ciaŋ kɛ run waŋ la la̱rä ji̱ tin göörä kä la liɛpɛ luɔcdiɛn. Kɛ ɣöö ciɛ ji̱n Kuoth mi nhɔk ni nyuɔ̱ɔ̱n. Kä ca mi jiääk, kä ci mi jiääk dee te kɛɛl kɛ ji̱. Kä ci gua̱n liakä dee cuɔ̱ŋ nhiamdu. Kɛ ɣöö lo̱ki ji̱ la̱t jiäkni diaal. Kä la tɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ ka̱a̱cni diaal. Kä lo̱ki na̱a̱k nath kɛnɛ ji̱ mɛɛtdä. Kä kɛ kui̱ nhök in thil pek. Ɛn bä ben pal ni luaakdu bɛ rɔ ben ka̱m mua̱a̱l ni rɛy luaakdu mi rɛl rɔ kɛ luth. Bo̱thä lo̱o̱ Kuoth Nhial rɛy gɔɔyädu kɛ ɣöö ŋuan ji̱ tɛɛrä bo̱thä kɛ duɔ̱ɔ̱pdu min cuŋ. Ɛn jɛ ɛnɔ mi cäŋ ci kɔn ku kuɛn kä bɛth 1 wä bɛth 7diɛn ci kɔn min ca lat tin gua̱a̱th mi ci kɔn liŋ. David cɛ jiääk kä ɣöö ci gua̱n dui̱r kɛ rɔ dee luäŋ kööbä cuɔ̱ŋ nhiam Kuɔth lä do̱ cɛ lat ɛlɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛŋu ŋi̱i̱cɛ kɔn a mi ce̱tkɛ nɔmɔ dit ciök 5 bɛth in 4diɛn. Ca lat kɔn ɣöö luɔt kä mi lath kɛ kɛm rɛy ji̱ Israel kɛ jɛ ɣöö bi Kuoth puɔ̱nydɛ kulɛ cieŋ kɛɛl kɛ kɛ. Go̱o̱rɛ jɛ bɛ cieŋ rɛy nɛɛni kɛ. Nɛmɛ bä a wa jɛn bi dhil tuɔɔk bä rɛy kumɛ kä Yecu Kritho. Kä Nyuuth ciök 21 bɛth in 3diɛn. Nɛy tin bi thieek kɛ Kuoth bikɛ dhil nɛy ti thil mi jiääk mi tekɛ kɛ. Nɛy ti ca kɛn kɛ nhiam. Nɛy tɔ̱ ɛ kɛn bi thieek tɔ̱ni kɛ kuäär ni Kuoth ce̱tkɛ min ca lat kɔn ɛ David. Gɔaa ɣöö dee kɔn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö David ruacɛ kɛ kui̱ pal kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee Kuoth dee pal kɛ jɛ. Kɛl in di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ min la däär köör kɛ kɛn in jɔakɛ tini rɛy gɛm min di̱i̱t. Ɣöö ŋa ba pal ɔ? Kä nɛy in bi pal kɛ ŋa̱a̱ni. Mi ci rɔ nööŋ ci ben kä Yecu Kritho ɛ ci jek ɣöö jɛn Kuoth kärɔa mi la lueelu. Ɛ jɛn bi palu bɛ rial kä mɔ nhiam Kuɔth bi ji̱ moc kɛ baŋ kɛ bi te nhiam Kuɔth ram mi ca lɛy kɛ bi Yecu cɛŋ cuŋni dee min gɔaa. Lɔ dee bɛ cu lath rɛy tɛɛkädu. Ruac kɛ kui̱ pal kɛ ca kek ni kä ti nyi ŋuan rɛy ŋi̱i̱cä kä bokni Nyuuth. Kä mɛ nööŋ ɣöö ba jɛ kek ɣöö jɛn dɛr ŋuan diaal mɛn dɛr köör in di̱i̱t bä. Kä Nyuuth ciök 40 go̱o̱rɛ jɛ dee kɔn kuɛn. Tëëkɛ ruac mi gɔaa mi ca lat kɔn thi̱n lɔ̱ŋ banɛ kulɛ pa̱a̱r kɛn min ca lat kä dit ciök 5. Nyuuth ciök 14 bɛ̈th 1 wä bɛ̈th in 12diɛn. Cieŋ ci kɔn a bi kuɛn kɛɛliw. Nyuuth ciök 14 bɛ̈th 1 wänɛ kä bɛ̈th in 12diɛn. Ca lar kä cua guic kɛ nɛnɛ wi̱i̱ pa̱a̱m Dhayɔn cuŋ ruath dɛɛl thi̱n. Kä te nɛy ti bathdɔɔr ti 144,000 kɛ jɛ. Ti ca ciötdɛ gɔ̱a̱r, ca ciötdɛ kɛnɛ ciöt Gua̱n gɔ̱a̱r nhiam ka̱ndiɛn. Kä cua jɔw liŋ nhial mi ce̱tkɛ wuɔ̱ɔ̱k pi̱i̱ni ti ŋuan, ti lony kɛnɛ maar nhial ti di̱t. Ɛn jɔw ëë cä liŋ ce̱tkɛ jɔw thuɔmni ti pua̱tkɛ. Kɛ thuɔmni ce̱tkɛ jɔw thuɔmni ti pua̱tkɛ. Kä cukɛ dit mi pay cak kɛt nhiam Kuɔth, nhiam kɔam kuäärä Kuɔth kɛnɛ nhiam leyni da̱ŋ ŋuan tin tëk kɛ nhiam di̱ni. Thilɛ ram mi dee dit ɛmɔ ŋa̱c ɛ ni nɛy ti bathdɔɔr ti 144,000 tin ca luɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ti tini kɛ kɛ nɛy tin ka̱n rɔ ya̱r kɛ mɛn, kɛ ɣöö kɛ nɛy ti thil bɛɛl, kɛ nɛy ti thil nyuɔ̱ɔ̱n. Kɛ kɛ nɛy tin guɔ̱ɔ̱r kɛ ruath dɛɛl gua̱thni diaal tin wëë thi̱n. Kɛ nɛy ti ca luɛl kä duɔth nath kɛ ɣöö ba kɛ thop Kuoth kɛn ruath dɛɛl. Kä thilɛ thokdiɛn kac kɛ ɣöö thilɛ kɛ bɛɛl. Mi ci kɔn ben bɛth 16, bɛth 6 ca lar kä cua jiääk nhial dɔ̱diɛn mi pɛr kɛ nhial nɛn. Mi tekɛ thuk Kuɔth ti gɔw ti thil pek ti bɛ lat nɛy tin cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ döör diaal kɛnɛ thuk duëli diaal kɛ thuk ti gööl kɛ nɛy diaal. Kä cuɛ jɛ lat kɛ jɔw mi di̱i̱t luɔth Kuoth kɛ puanyɛ jɛ kɛ ɣöö ci gua̱a̱th ŋuɔ̱k luɔk di cop. Kä palɛ jɛ ram min ci nhial kɛnɛ piny cakɛ bar kɛnɛ luli pi̱i̱ni. Cua jiääk dɔ̱diɛn in rɛwdɛ, cu jiääk dɔ̱diɛn rɛwdɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r kä wëë cɛ tɛɛth, cɛ tɛɛth ɛn Babilɔn in di̱i̱t. Jɛn cɛ nɛy diaal jakä mäth kɛ kɔaŋdɛ kɔaŋ gaak leerädɛ. Kä cu jiääk nhial dɔ̱diɛn in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ guɔ̱ɔ̱r wëë ruacɛ kɛ jɔw mi di̱i̱t i̱ nɛy tin pal kɛ ley kɛnɛ cätdɛ. Kä tekɛ kɛ biɛl ɛ nhiam ka̱ndiɛn kiɛ tetdiɛn. Bikɛ maath kɛ kɔaŋ waŋä lɔaac Kuɔth mi ca wuɔc cɛ ka̱n liɔm rɛy liri ŋɛɛnyädɛ. Kä bɛ pua̱nykiɛn jakä bɛc kɛ mac kɛnɛ wɛl mi kɛc ŋuɛnydiɛn nhiam jaakni nhial ti rɛl kɛ rɔ kɛnɛ nhiam ruath dɛɛl. Kä bɛ tol mac in waŋ kɛ wä nhial amäni cäŋ kɛl kä bɛ thil luaŋ kɛ cäŋ kɛn wäär. Kä nɛy tin pal kɛ ley kɛnɛ cätdɛ amäni ram in ci biɛl ciötdɛ jek ɔ. Amen. Mi ci kɔn ɔ kuɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Go̱r kɔn ɣöö bi kɔn ruac in ca lat kä dit kɛn ruac in ca lat kä nyuuth bi kɔn kɛ kulɛ pa̱a̱r. Dit ciök 5 lat ni kɔn ruac go̱o̱k kä mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi jɔc ni ɣöö jɛn in ca bi lat bä kä nyuuth in gua̱a̱th ɛmɛ. Ko̱rɛ ruacni go̱o̱kä dee kɔn min ca tok duɔ̱ɔ̱r dee kɔn a go̱r bi kɔn a ŋa̱c. Tha̱a̱ŋ gua̱thni ruac go̱o̱kä min ca gɔ̱r kä dit ca dee ni guic ɛlɔ̱ŋ yɛ ruac go̱o̱kä mi dee pa̱a̱r min ca gɔ̱r kä nyuuth. But ɛn tɛmɛ mɛ ci kɔn a kuɛnɛ cɛ cop lɔcdan a gɔaa ɣöö ruac kɛ kui̱ nɛɛni tin ca luɛl. Ruac kɛ kui̱ nɛɛni tin bi thieek kɛ Kuoth kɛ nɛy tin ba däk lɛ do̱ ca mar ni wal ɛ David rɛy buɔkdɛ min cɛ gɔ̱r ni dit. Kä jɛn in ca bi lat kɔn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ buk ni nyuuth. Dit ciök 5 cɛ dääk mi göl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ nööŋ kam nɛɛni tin ba kɛn kɛ nɛy tin kɔn in ca bi kɛn, nɛy tin ca Kuoth nhɔk kiɛ nɛy tin ca nhɔk kɛ nɛy tin ca lo̱k. Nɛy tin ci Kritho nhɔk kɛ nɛy tin ci jɛ lo̱k. Ɛn dit ɛmɛ lot ɔ lätdɛ kɔn min lot bun da̱ŋ rɛwɛ, bun da̱ŋ rɛw tin bi jɔɔc kɛ gua̱a̱th in jɔak kɛ gua̱a̱th guutdä. Tëëkɛ buɔ̱n bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Kuoth kɛ buɔ̱n bi Kuoth, buɔ̱n mi ci Kuoth mi cië lo̱k. Bi gun da̱ŋ rɛw rɔ̱diɛn dhil da̱a̱k ɛ guic kɛn nhiamdiɛn. Nɛy diaal tin ba ciöt Kuɔth tin ba jɛ nhɔk kɛn nɛy diaal tin ba ciöt lɛɛ kɛnɛ biɛlɛ lotdɔ tin ba jɛ nhɔk tin ca gɔ̱r kä Nyuuth ciök 13 kɛnɛ ciök 14. Ɛn tɛmɛ nɛy diaal tin ci biɛlɛ jɛ kɛnɛ ciöt lɛɛ a wa kɛn ci kɛn bi cieŋ kɛɛl kɛ Kuoth min ca gɔ̱r kä Nyuuth ciök 5 bɛth in ŋuandiɛn. Min nhiam ci kɛn bi cieŋ gua̱a̱th in te Kuoth thi̱n rɛwdɛ ni ɣöö bikɛ pal iley. Kä Nyuuth ciök 13 bɛth in 8diɛn. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɣöö kɛn kɛ ji̱ ka̱a̱cni kä Dit ciök 5 bɛth in 9diɛn. Ŋuandiɛn ɣöö kɛn lotdɛ ɣöö ba kɛ duec kä nyuuk kä Dit cio̱k 5 bɛ̈th 40. Bi dhiecdiɛn bɛ wiaa ɣöö kɛn bä lotdɛ ɣöö bi kɛn Kuoth lotdɛ ɣöö bi kɛn ɛ kuth. Min ca gɔ̱r kä Nyuuth ciöl 3 bɛ̈th 6. Nɛy tin ca ciöt lɛ jek kɛnɛ biɛlɛ. Ɛ kɛn bi kɛn lar ɛn ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. Ci kɛn bi cieŋ kɛɛl kɛ Kuoth, bikɛ pal ɛ ley puɔ̱nydɛ, kɛn bikɛ a ji̱ ka̱a̱cni, ba kɛ duec, kä kɛn bikɛ Kuoth bi kɛn ɛ kuth. Ca buɔ̱n kɛɛl ɛn ɛmɔ. Buɔ̱n rɛwdɛ ni ɣöö nɛy tin ca ciöt Kuɔth jek. Wa kɛn bikɛ cieŋ kɛɛl kɛ Kuoth, bikɛ te gua̱a̱th ɛn te Kuoth thi̱n min ca gɔ̱r kä Nyuuth ciök 14 bɛ̈th 1. Ca nɛy ti bathdɔɔri ti 144 ɛn cuŋ kɛn wi̱i̱ pa̱a̱m Dhayɔn kɛ ruath diaal kɛɛl. Nɛy tɔ̱ cikɛ nɛy tin pal kɛ ley kɛnɛ cätdɛ. Nyuuth ciök 14 bɛ̈th 1 cɛ lat kɔn ɣöö kɛn nɛy tɔ̱ tin ca ciöt Kuɔth jek lotdɛ ɣöö bikɛ cieŋ kɛɛl kɛ Kuoth. Rɛwdɛ ni ɣöö kä Dit ciök 5 bɛ̈th 7 ca wä kɛn bikɛ Kuoth bi kɛn ɛ pal. Ci kɛn bi pal mi rɔ̱diɛn. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ni ɣöö kɛn cikɛ ka̱a̱cni ci kɛn kɛ bi lat. La ɣöö ca thokdiɛn jek thilɛ kac mi rɔ thi̱n kä Nyuuth ciök 14 bɛ̈th 5diɛn. Mɛn dɔ̱diɛn wa kɛn bikɛ a nɛy ti ca luɛl, nɛy ti ca lɛy kä Nyuuth ciök 14 bɛ̈th 4diɛn. Amäni mɛn guutdiɛn ɣöö kɛn wa bikɛ ka̱n, bikɛ tɛth lɔaac kɛn a tekä. Lotdɛ ɣöö bi kɛn a lat kɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mɛn ca gɔ̱r kä Dit ciök 5 bɛ̈th 11 kɛnɛ Nyuuth ciök 14 bɛ̈th 6 kɛnɛ bɛ̈th 7. Ce̱tkɛ mi ci kɔn ɔ liŋ ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn kuɛn kɔn Dit ciök 5 kɛ jɛ, ɛ ɣöö bɛ dääk kɛn te kam ciökni da̱ŋ rɛw, lotdɛ ɣöö bɛ lat kɔn ɛ gɔaa. Ruac gɔ̱o̱k mɛn ca gɔ̱r kä Nyuuth, ca lat ni wal kä Dit. Ɛ ɣöö ji̱ nyuɔɔni ci kɛn bi te kɛɛl kɛ Kuoth, ci kɛn bi cieŋ kɛɛl kɛ jɛ, ci kɛn Kuoth bi pal, kä ci kɛn ciötdɛ ci kɛn bi liak. Bikɛ te gööli kɛ Kuoth, bikɛ ciöt Kuɔth bi kɛn ɛ lat jɔ̱ɔ̱r, kɛn bikɛ Kuoth bi kɛn ɛ kueth. Ci lɔcdiɛn bi tɛth kɛ Kuoth. Ci kɛn bi te kɛɛl kɛ jɛ. Buɔ̱n ɛ rɛwdɛ ni ɣöö nɛy ni ca ciöt Kuɔth jek. Bikɛ te kɛɛl kɛ jɛ, bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ, bikɛ te kä päm Dhayɔn la wuɔc Kuɔth. Kä bi lɔcdiɛn tɛth, bi kɛn Kuoth bi kɛn ɛ pal. Bi kɛn ɛ luɔc tɛth lɔaac, bikɛ wä gua̱thni diaal tin ruath diaal tin tëë thi̱n. Mɛn ku la thiec in dee kɔn jɛ gua̱a̱mɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ruac kɔn kɛ jɛ mɛ. Ɛ ɣöö mi ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö bi bun da̱ŋ rɛw bikɛ te thi̱n. Ɛŋu bi kɔn ɛ car, ɛŋu dee a car kä kɔn, mɛn dee kɔn ɛ guic kɛ thiek da̱ŋ kɛ Kuoth ɛn tɛmɛ. Ji̱n kärɔa dee rɔ thiec ɣöö ɛn thiek kɛ Kuoth ɛn tɛmɛ kiɛ nanɛ kɛ jɛ. Mɛn ni ciaŋ cuŋ kɛ ji̱ nhiam Kuɔth, mɛn ni guic. Ɛn bä ciaŋ cuŋ kɛ nhiam Kuɔth bä guic. Mɛ cuɔ̱ŋ mɛn ni te jɔac nhiam Kuɔth. Thilɛ bɛl wala ta̱a̱ kɛ bɛl. Mɛn ni ŋa̱c ni ɣöö jɔac lät ku nhiamdɛ. Cɛ rɔ ta̱a̱ car jɛ kɛ jɛ ɣöö lät kä diaal jɔac kɛ nhiamdɛ. Dee ŋäcdan kɛ ɣöö ŋäc Kuoth ti diaal rɛy tɛɛkädan kɛ jɛn gua̱a̱th rɔy kɔn. Dee kɔn cum di kɛ ɣöö bɛ kɔn luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee kɔn go̱r ciaŋ cuŋni Kritho puɔ̱nydɛ. A liak te Kuoth kɛ min te ruac go̱o̱mɛ lat kɔn kä Nyuuth kä Dit ciök 5. Ɣöö kɔn kɛ kɔn nyin Kuɔth. Mi ci kɔn ciöt Kuɔth jek, bi kɔn pal Kuoth banɛ te kɛɛl kɛ jɛ. Kä mi canɛ ciöt Kuɔth lo̱k, ci kɔn bi te kɛɛl kɛ Kuoth, kä ci kɔn bi pal jɛ. Kä ci kɔn nɛɛkɛ tin cɛ mɛk, ci kɔn bi guic ɛ gɔaa. Bun da̱ŋ rɛw te bikɛ jɔɔc kɛ gua̱a̱th guut ɛ ɣɔaa. Duŋni ɣöö ca kɔn com ruac Kuɔth ɛn ɣöö canɛ mɛk ni buɔ̱n ɛn ci Yecu Kritho luk ɛ kui̱dɛ. Bi Kuäär kɛɛl kɔn. Amen. Ɛ kɛn kɔn ni gɛk kulɛ do̱ palnɛ. Lɔcɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ Kuäär nhial kɛnɛ piny kɛ ŋɔaani diaal la nɛy kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Luäk nɛy kä buɔth nɛy, nɛy kueŋ nhiamda kɛ jɛn thaamä, ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.